Күбэй хотун оҥоһуулаах одуҥхааны сарайы абараллаах аламалахсын Күн тааста бу биһиэхэ алгыс ачыырап алгыстыы турар доҕоттор көрүн бу билигин эрэ биһиэхэ ардах бөҕөтө түспүтэ көрүҥүтүй бу күн тааста биир дойдулаан алгыстыы турар Айах тутан эттэҕим буоллун. Орой, айхал! Үрдүк эйгэ үтүө баһылыга муҥураһуо Была даже на восхождении солнца. Все очень понравилось. Дьыбаттан хаххалыыр аналлаах хатан тэмиэрийэ аанукка нэһэккэ.